Аялра вил акьурла вучна кӀанзава чна? Гьадисдиз тамаш. Лугьузва Жафаран юлдашди Асма бинт Умайса, Аллагь рази хьуй абурулай виридалай, رسول الله صلى الله عليه وسلم вичин аялриз килигна икӀ лагьаналда: ما لي أرى أجسامهم ضارعة. Заз ви аялар зайиф аквазва, яхунз аквазва. Абуруз гишинзавани? Лагьаналда вичи: يا نبي الله, эй Аллагьдин пайгъамбар, إن العين تسرع إليهم أفأرقيهم؟ Абура фад вил акьазвайди я, гишинвиляй ваъ, фад вил акьазвайди я. За абуруз рукъя ийидани? Вичиз лагьаналда: وبماذا؟ Вуна квел ийизва? فعرضت عليه كلاما ليس به بأس فقال ارقيهم به. Вичиз чидай машат авачир келимаяр вичи лагьаналда, яни, يا رسول الله, яни и гафарал за рукъя ийизвайди я. Вичиз лагьаналда: гьа гафаралди рукъя ая. Имам Муслима риваятнава, رحمه الله. Яни исламдилай вилик ширк, диндай акъатзавай динсуз гафарал гьахьтин шейтӀанрин куьмекдалди ийизвай тир бязи инсанри. Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, ада къадагъанвай тир гьадалай вилик. Ахпа исламдиз атана, диндал атайла, дуьзгуьн гафарал лугьуз хьайила, ада ихтияр гайиди я. Яни, Аль-Фатигьа сура чизвани ваз, гьам кӀелиз уф це. Къулгьу сура чизвани, гьам кӀелиз уф це. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Ва гьикӀа суннада атанвай зикрерал ва я аятрал са аят тикрар ая. Месела, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ва гьакӀа. Има эгер вили ягьанвай кас ваз чизвачиз хьайитӀа я. Амма чизваз хьайитӀа, фена, лагьана, беден чуьхуьн ва яки дастамаз къачун ва яки чин, гъилер чуьхвей, гьамни гун тийиз хьайитӀа, кӀаник галай, месела, майка я, гьам къачуна, йицик кутуна гьа яд, начагъзавайдан кьилелай бедендилай илижайла, Аллагь Тааладин изиндалди себеб жезвайди я, шариатди къалурнавайвал. Ва эгер ваз сад атана лагьайтӀа, стха, заз шак ава, ви вил галукьнава, дастамаз къачу ва яки беден чуьхвей яд це лагьайтӀа, килиг, иникани килиг тавуна це гьа стха, им Аллагь Тааладин эмир я, такабурлувал ийиз тахьуй гьа. Вуна лагь хьи, я стха, ваз гьакӀа шак авани, иншаллагь, ви гуда. ТикӀена гьа зун себеб хьуй ви аял сагъ хьунин. Стхаяр, жи аялар, яни вахт-вахтунда капӀар авурла, экуьнин няни зикрияр, къулгьуяр, ибур кӀелиз хьайила, гьам Аллагь Тааладин эмир кьилиз акъудзава чна. Аллагь Таала лагьанва хьи, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Эй иман гъанвайбур, Аллагь Таала пара рикӀел гъваш, зикр ая. Яни жи сад лагьай мехсед вуч я? Зикр авун, Аллагь рикӀел гъун, Аллагь Таалади вичи Къуръанда эмир гайивал. Гьада къене авайди я гьам пехилвиликай, виликай, сигьирдикай, гьар са зияндикай, яни гъуьлягъдин кӀас гуникай, скорпиондин ва маса пепейрин, виридикай хуьн себеб жезвайди, гьам гьада къене авайди. Яни и зикрияр иридайла, гьамиша гьам ви сад лагьай ният виликай, сигьирдикай, тӀвадикай, шердикай, зияндикай хуьн тахьуй. Эсас вуч я? Аллагь Тааладин эмир кьилиз акъудун зикр я. Амма вил акьурла суннада ихьтин себебарни атанва, къенин гьадис гьа адакай ибарат я. Ва гьакӀни гьамиша тикрарзавай гаф я, стхаяр, са шей хьайила кӀелдай инсандикай къекъуьмир, жува кӀел ая. Иман гъваш Къуръандик. Ваз Къулгьу чизвани? Фатигьа сура чизвани? Абурулай чӀехи сураяр ам Къуръанда авай туш. Аятул Курси, адалай чӀехи аят ам Къуръанда авай туш. Ва гьакӀни, стхаяр, сада садаз зиян, зарар гумир, ви вил акьун себеб тахьурай гьа. Хийир-дуьа ая, Аллагьдивай Тааладивай берекат тӀалаб ая. Берекатлу хьуйла, Аллагьди берекат гурайла, اللهم بارك ва яки بارك الله فيك. Ихьтин гафар лагь, ما شاء الله، تبارك الله. Ихьтин гафар лугьун сунна я, эгер рикӀи кьуртӀа, рикӀе ацукьзавай, хуш къвезвай шей яз хьайитӀа гьа. Аллагьдивай за тӀалабзава чун ва чи балаяр сигьирдикай, писвиликай ва гьар са шер, зарардикай, зияндикай хуьн. آمين يا رب العالمين.